My husband, he has a big gbola. When you say gbola, like, he has a big gbola since I've been born. I never see this kind of gbola wey be say e go big, eh. If you first see am, first sight, eh, e go off him boxers. Na here I see this big gbola. E choke me. Na here I say, eh? All my body wey dey move before, e come down say, eh? This gbola too big. Na here I start to dey shout say, eh? Na me go collect this kind of big gbola. I dey use hand, fan dey blow my. People say, wetin be this? 3 days I no fit waka. What's up, guys? It's your girl Nenye Baby. So, guys, today I have this lady here with me. She said there is something she want to share with my audience, so viewers can advise her. Guys, I no dey laugh o, but this one, the thing dey make me laugh small. I no wan laugh. Let's listen to her and also advise her. So, guys, please, I want to address small thing before I will start covering this her video. For some people said I collect money to do my video is a lie. Please, if you know that I have collected money from you to cover your story or your life experience, do a video of it, post it and tag me. I don't collect money to cover people's video, their life experience or any story they want to share with my audience. The only thing I do is, if you want me to come to your location, you are going to pay for my transport. That's just it. You pay for the Uber or any means that I'm going to reach there. You are going to pay for it. But if you don't want to pay any dime, come to my office, come to my location. I will cover your video and I will not collect anything from you. And I will post your video for people to advise you. That's just it. For anybody that said I'm collecting money, I'm not collecting anything. I sacrifice myself to do this video. I don't collect money, please. Okay, guys, let's listen to her story and advise her. Ma, please don't mention your name. Just go straight and narrate your story. Hey, let me just start from somewhere. My husband, he has a big gbola. When you say gbola, like, he has a big gbola since I've been born. I never see this kind of gbola wey be say e go big, eh. If you first see am, first sight, eh, you no go even know wetin you wan do. This relationship has started from somewhere. Even my mommy was telling me then that I should tell him that before he can have anything with me, that I should wait till our wedding day. So I explained everything to him that this is what I want, and he said okay. Okay, your mom told you that the man should not touch you. Yes, exactly. To your wedding day. Yes, now. Okay, oh. So we started this relationship. Now he's going to 9 months now. We've been married. Wait, oh, just 9 months. 9 months now. 9 months marriage. 9 months marriage. So the day wey he wan talk say he wan follow me get fun, we dey inside parlor dey play, dey gist. Na him we start to dey romance. Na him we say, okay, make we go inside. As we reach inside, he go off him boxers. Na here I see this big gbola. E choke me. Na here I say, eh? And this man wey I dey talk about, if you see am, no be say person wey tall abi wey normal stature wey man dey get, but you no fit believe say na that kind of thing dey in this thing. I tell am say I no fit do anything o. Na so he start to dey beg me say make I please. He don dey on it. I say no. All my body wey dey move before, e come down say, eh, this gbola too big. Na I start to dey shout say abeg. Even him brother run come say, because him brother dey live with us. Him brother run come say wetin happen, why I dey shout. He tell him Okay, you were shouting. I was shouting that, eh, na me go collect this kind of big gbola. He come dey tell me say, with confidence say, he don talk say na big woman wey get yansh, wey fat, na him he wan marry. I come dey tell am say this thing no be matter of marriage, the person wey fat. Okay, he wanted a big lady. A big lady. So the thing fit enter. So the big gbola go fit enter. You don't want slim lady. You don't want slim lady o. This is funny o. Na him I come dey tell am say, ah, this one no be the matter of the person wey fat abi wey slim. Me, as I fat reach like this, I no get strength of this kind of thing. I sha later allow am make e do am that day. I dey use hand fan dey blow my. People say, "Wetin be this?" 3 days I no fit waka. This gbola too big. And now me, I dey try to avoid say anytime wey we get fun like this, e dey pain me wey be say e go be like as if they use scissors tear me. So I dey try to avoid am. And now im parents don dey come dey ask say, shey we no go get belle ni? Shey I no go give them their grandchildren? Na im I tell them say, I go say time never reach. Dem no know say na because of this big gbola na im dey fear me, wey I no wan make that kind of thing happen between us. So, and I dey fear, this thing too big, eh? If you see am, eh, na im I talk say make I come, say make people give me their experience and advise me say wetin make I do. Shey make I continue with this marriage ni, abi make I find another person wey I go marry? Because na soldier, and if you use one hand hold person like this, e go be as if na iron dem use hold person. So me, I dey fear. Okay, the man na soldier. Na soldier, na soldier man. Na soldier man. Na soldier o. Jesus. Hey, God forgive me, I dey laugh for this thing. I no wan laugh, but the way you dey talk this thing. I dey cry if we finish this thing. I dey always cry. Who dey beat you? Nobody beat me o, na this big gbola. The thing too big. I no fit just tell you say make you go experience am because na my husband. I for tell you say make you go experience am, but no be wetin you fit experience. The thing too big, eh? If you see am, if you comot im boxers, I go just dey cry say wetin, shey na this kind thing I wan collect? If I know say na wetin dey in this thing be this, I no go near am o. I dey tell you. You dey run. I dey run o. I just fat. I no get strength for all this naki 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 naki, and the gbola too big. Hey, na wow. And the guy slim. No be say the guy fat. E no fat. Na slim guy. E no too tall. Na slim guy. I go even send this thing for you, make you see am. The what? The pics now of the guy. No send. No send. No be say im gbola o. Like the guy, make you see his normal stature. Picture. Eh, now. It doesn't mean, please don't send. Don't send. Na I your just husband. Need people advice to advise me about what to do because I'm fed up already. You are fed up? I'm fed up because this marriage is not up to a year. This is just 9 months marriage. See, the thing is, this man, if we finish having this fun, I go dey use fan dey blow my this thing say I no go fit waka, and e go be as if I faint before. Say I just dey wake up, I just dey recover. Make dem carry scissors tear person for this thing, eh. I go come The thing there, e get sharp object. Which one be scissors? I no understand though. The gbola too big to the extent e too big, eh. I go just dey waka as if this thing like this, I go dey cry. He come go dey tell me say sorry, sorry. Next time I will do it gently. Next time I will do it gently. I will feel like na wetin you dey always tell me from day one be this. If you just start am, you go dey do am gently. If you don enter im body finish like this, I go dey beg am, dey cry. People don know us for compound everywhere say anytime wey they go think say e dey beat me if we dey have fun. People go think say e dey beat me because I go dey shout, dey cry. The brother uncle, you say his brother dey live with you people. Im brother dey live with us. If im brother hear say we dey shout like this, e don master the guy. The guy go just talk say, ah, he go dey tell im friend. E get one day wey be say im brother and im friend come our place and we dey inside. Im brother come dey, im friends come dey ask say, ah, who dey shout inside? Na im brother, ah, he don master am say na so dem dey do if dem wan have fun. I dey cry that day as I dey hear im brother dey talk like that. Say, e owe me. And I dey call myself housewife. The thing wey I suppose to dey enjoy, sex wey I suppose to dey enjoy, I go dey cry if I wan have fun with my husband. E don tire me o. I no know wetin I wan do again. As I dey like this, I no know wetin I wan do. And this relationship now, e never enter a year. Wey I for talk, if na normal relationship now, I go talk say I wan break up. You go just go your way. But this one na marriage, everybody don know. Marriage wey you say we clothes wey we sell, eh? So I go just talk say I wan comot for the marriage like that. E no possible. E don tire me o. Hey, na wow. Guys, I don't even know what to talk on this one. I beg you now, get solution. Drop for her on the comment section. Leaving your marriage. Me, I don't know. It's not the best option. What should I do? What do you want me to do? There is no way I can continue with this. Okay, 9 months now. I supposed to don get belle now. Auntie, I supposed to don get belle. Then why you never get belle? I dey fear. You know say this Yoruba adage dey talk say any woman wey wan get belle, wey dey inside marriage, na her mind e dey. If no woman no wan get belle, if make dem dey live for 11 years, if the woman no want make the belle stand, e no go stand. Person wey, if you just comot im boxer like this, I go dey fear, dey shift, ah, na this kind of thing wan enter my toto. Eh? So e don tire me o. I no know wetin I wan do again. I no know. Guys, abeg, let's advise her. Me, I don't know what to say o. Because the way you are shouting, the gbola is very big. Me, I don't understand. The gbola big. The gbola, e too big. Na soldier now. I no even know, maybe na the soldier training, abi everything wey dem dey go, na im dey go dey give them the thing wey dey make their gbola dey big. This thing too big. This thing, eh, no be say e come big again. E big, eh, e long. Wey be say if we wan have fun like this, e no go enter half. The thing go come dey chook my stomach. I go dey cry. Please, I just need people's advice because I'm fed up. Eh? And you say your husband dey beg you, dey tell you sorry. Dey tell me sorry. And this person I'm talking about, he likes knacking, eh? Anytime he come back from work like this, ah, my baby, my baby, all the time, he wants to knack. And you dey feel the pain almost all the time. I'm always feeling the pain. And even I'm complaining to my mommy. She's telling me that I should endure, that sooner or later that everything will master me. Okay, your mom say you should endure. My mommy saying I should That it will master you with time. Me with time. But I can't take it anymore. This is 9 months. It's 9 months. Before I came here, day before yesterday, we have fun. You can see I was not working very well when I was coming. I thought it's your style now. That is not my style. Is it that serious? Ah, I'm serious. If I'm not facing a lot, I won't come here to meet you to help me look for a solution or seek for people's advice. Guys, please, let's advise her. Drop your opinion on the comment section. If I say this one pass me, this one pass me, because I don't know where to chook my mouth. The person that is telling me that even his girlfriend, that they are all running for him. Who is running for who? His girlfriends. Okay, his old girlfriends. Old girlfriends. All of them were running away They are from running him away from him. Because of that big His gbola gbola. Is too big. Hey. Ah, wow. See wahala. So, shey na me come get the mind to stay, say I wan stand for that kind of relationship. So I But did he tell you this thing before? Not Okay, it was. All. Why will he tell you that all his old friends were running away? The day I was crying, Okay, that I was saying that I'm not interested in this thing again, that I need to pack away my load and everything. So he was like, he was thinking that when he saw me, that I'll be able to cope with his this thing, that even his girlfriend, that is what lead him to getting married at this old age. Okay, the man is no longer young. He's no longer young. Ah, like how old? He said he's going, when I asked him before we got married, it was 42 years. Oh, 42 years. It's not bad. It's not bad. But at least at the age of 30 something, man should be able to say, "Ah, this is my wife that I'm married." Not everybody. You know, some men, they get married early, some don't get married early. So the thing now is that I don't know this one you are shouting, you can't cope with this thing, you can't cope with this thing. So you cannot work on yourself and cope with it. I can't cope with it though. Because I think you saw me when I was coming, the way I was walking. I saw you. After knacking me, 3 days I won't be able to walk alone. So just because you gave me an appointment that I should come today, that 3 days I won't be able to go anywhere. I'll be inside. You will feel the pain. I'll be feeling the pain. You know, it will just be as if when woman has tears after giving birth. Exactly. Have you gone to hospital? Have you explained? Do you want to work this thing? Do you want to make this marriage to work? See, the thing is, I'm fed up. But if I hear people that advise and they tell me this is what I should do, different advice. If I'm able to cope and this, I will just say, okay, let me now look for the solution. Okay, fine. Now I get something from you. So guys, please drop your opinion according to her. She said she want to listen to people opinion to know whether to continue. If she can find any advice that she can go for, she will pick the advice. If the advice will favor her, she will work on herself. But if she not find any good advice or anything that will make her to stay in that marriage, any solution, that she's not ready to be in that marriage again. The truth is that when I saw her, when she came, I thought maybe she was tired or something. She's working somehow. She's really working somehow. But omo, this kind I never hear say gbola big, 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 big to the extent that she no go work well after the knacking. But still, let's advise her. Thank you guys, and don't forget to share this video, please.